Makanya bebinian tuh disuruh banar sunat ketika mandi wajib tuh menduduki tumit kayak ini nah, bebinian nih khusus. Nah, kayak itu pian dah. Nah, bakubuinya misalnya kada benyalam. Nah, kayak ini duduki tumit nih. Nya bila diduduki tumit ini nang itu tatawa. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بجميع علومه في الدارين آمين. وقال رضي الله عنه. Puji dan syukur alhamdulillah kita panjatkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang selalu memberikan kepada kita berupa nikmat sehat, nikmat panjang umur, taufik hidayah dari Allah, sehingga kita bisa bersilaturahim, berkumpul, bermajlis, yaitu menuntut ilmu agama. Salawat dan salam mudah-mudahan selalu tercurah kepada junjungan kita yang mulia, yaitu Nabi Agung, Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan juga kepada keluarga beliau, sahabat beliau, dan orang yang senantiasa mengerjakan sunnah-sunnah beliau dari dahulu, sekarang, sampai akhir zaman. Yang kedua daripada rukun mandi. Meratakan air serta dengan niat tertentu yang tersebut itu pada meratakan sekalian kulit dan rambut dan bulu jikalau tebal sekalipun. Nah, rukun yang kedua daripada mandi, jar sidin, yaitu marataakan banyu dengan niat yang tertentu. Ya sah jaku aku mandi. Merangkatkan hadas besar, itu wala tah. Misalnya kan, daripada seluruh badan fardu karena Allah Ta'ala. Sambil jar sidin meratakan banyu ke seluruh batang tubuh, kulit atau rambut atau bulu. Hanya kulit, rambut, dan bulu mambulu jar sidin dibasuh. Artinya dikubui dengan air. Sekalipun jar sidin bulunya tu tabal, bulu napa aja, bulu katiak misalnya. Nah, macam-macam ai kalau bulu tu, lain andakannya, lain ngarannya. Dasar aja ya bulu jua. Bila tumbuh di kepala, rambut ngarannya. Tumbuh di bawah hidung, nah, sasingut bulu jua pian. Tumbuh di dagu, janggut. Nah, ini bulu jua, tumbuh di mata, ya bulu mata. Ngarannya aja beda jatuhnya. Nah, tumbuh di bawah tu, ya bulu jua. Paling-paling bedanya ada nang balurus, ada nang keriting. Itu aja ngaran bulunya kan. Nah, itu jar sidin bila mandi wajib dibasahi semuaan bulu membulu. Nah, bulu membulu jar sidin dibasahi. Hingga barang yang nyata, yang nampak jaka bahasa kita, daripada liang talinga, liang tu luang talinga tu ada kalau urang nang babulu aja talinga nih. Nah, jadi bulu nang kelihatan di talinga ini wajib jua ketika mandi dibasuh, artinya dibasahi. Nya ada pin urang nang babulu talinga nih? Ada. Itu jar sidin wajib dibasahi. Dan liang hidung. Nah, ini nah, liang tu ya lubang hidung. Babulu misalnya, bulunya sampai keluar, ada karena panjang rajin. Bulunya nang urang tu ada nang bajuluran, bulu hidung lain rajin. Jadi mandi tu nang jajulurannya tu wajib jua dibasuh, dibasahi karena takaluar daripada luang hidungnya. Nah, itu jar sidin tu liang hidung. Dan perlipatan, perlipatan tu ya nang nih napa sasambungan lipatan kulit-kulit nih ketika mandi wajib jua dikusuk jar sidin. Lalipatan-lalipatan. Dan kulit kaki jar sidin yang cerah-cerah. kulit kaki ini, telapak batis nang pecah-pecah. Ada kalo rajin. Nah, jadi ketika mandi nang pecah-pecahnya itu, nang bangkang-bangkang kulit batis itu wajib jua banyu disampaikan ka situ, jar sidin. Karena hukumnya hukum zohir, artinya hukum zohir itu hukum nang wajib dibasuh, dibasahi pada ketika mandi. Nah, mandi wajib. Nah. Dan zohirnya, dan batinnya, dan pusatnya. Nah, ya pusat tuh kan, yang dikusuk pusat tuh. Itu karena pusat tuh hukum zohir. Jadi mun pusat batahi, mun kada dikusuk, ulun bingung jua pian, taha pusat tuh batahi. Pabila makannya? Pusat tuh kan adalah tahi pusat aja. Nah, daki-daki itu ketika mandi itu harus dibasuh supaya banyu itu masuk, artinya ke kulit di pusat itu, kulit kulimbit pusat tuh. Nah, amun pusatnya bujal pian tuh nyaman aja. Amun pusatnya nang kawa manabung, nah, manabung banyu ya bahasa kita tah. Ada urang bahari bakisah bila pusat baluang jar tuh kada anu jar, kada paulanja, ujar urang bahari. Bila pusat bujal jar tuh paulanja, bujur jua apa. Nyata bujur jua pian mahalabiu. Amunnya pusatnya bujal tuh berarti dasar handak memakan aja tuh. Parutnya kancang lalu tajulur pusatnya. Bujur jua urang bahari ini. Cuman kita puasa pian, pusat tuh nah beluang banar tuh, nya puang dalam mah. Sesuai ya jua bila pusat beluang kada paulanja, duitnya tapi ada jua kira-kira. Nah, itu tuh. Dan masrubat. Nah, masrubat ini dan di dalam kulit yang tiada berkhitan, kada besupit. Lakian kada besupit, adakah kulupannya tuh? Nah, di dalamnya itu hukum zohir. Itu. Urang tuha misalnya kada besupit, misalnya sudah. Pas mandi wajibnya kaya apa? Wajib menyampaikan banyu ke dalam cucutnya tuh. Bahkan lakian tuh kan becucut. Nah, makanya itu nang ditatak. Karena dalam nang tatangkalannya itu hukumnya zohir. Arti zohir itu bila mandi wajib, wajib banyu tuh sampai ke situ. Nah, kaya itu. Makanya kananakan dah nang balum basupit, lalakian kananakan balum basupit meninggal itu wajib ditayamumi kala. Kenapa? Karena memandi mayat itu kada kawa sampai ke dalam cucutnya itu. Jadi tayamum itulah penambal nang cucutnya di dalam cucut jua ya kala. Iya, nah itu tuh wajib di sini tuh berkhitan. Tiada berkhitan, kada besupit ya bahasa kita. Lakian ini. Mun binian kada apa-apa biar kada besupit inya, tapi handak baranak ngalih jar urang bahari. Nah, ini lakian pian nang itu pang hukum zohir tadi. Dan zohir faraj yang kelihatan tatkala duduk qadha hajat, ni gin bebinian lah. Nah, jadi wajib jua menyampaikan banyu jar sidin ke dalam kamaluannya bebinian tu. Nang ngaran zohir faraj, zohir luar, zohir faraj itu yang nampak kamaluannya itu ketika inya duduk bahira. Bebinian bahira, kala bahira batakai. Mencarinya itu pian dah. Bebinian tuh disuruh banar sunat ketika mandi wajib tuh menduduki tumit kaya ini nah, bebinian nih khusus. Nah, kaya itu pian dah. Nah, bakubuinya misalnya kada benyalam. Nah, kaya ini duduki tumit nih. Nya bila diduduki tumit ini nang itu tatawa. Kada percaya pian, amun nang duduk besila kaya ini bakubui nah. Bakubui itu mun kada dikusuk banar tuh kada kawa masuk banyu, kada kawa masuk ke dalam itu. Maka dalamnya itu hukumnya hukum zohir. Arti zohir itu wajib menyampaikan banyu ke dalam situ ketika mandi wajib. Nah, jadi amunnya duduknya kaya ini, itu kada nang salang kusuk-kusuk lagi. Nah, bakubui gin kaya ini. Nah, banyu tuh lancurnya di sini sampai ke dalam tuh pian. Kenapa? Ya tatawa tadi. Yo tes pian babulik nah, itihan pang abahnya bujur kah aku nih, jar guru duduk tadi yang kaya ini anu. Ih. Oh, nya kaya itu fikihnya kan harus jelas. Mbah harus jelas tadi. Nah, himung banar tuh abahnya mun disuruh mitihi. Nyata sudah ada tahan, ini himung. Habis. tatkala duduk qada hajat, jar sidin. Nah, makanya ketika mandi wajib itu jangan sampai ada sedikit jua pun banyu kada sampai ke seluruh batang tubuh. Satu bulu aja tuh kada sampai, misalnya sebuting bulu kalo tertinggal, kerahatan mandi wajib, kada tabasuh, kada basah, maka jar sidin tuh di akhirat kena disiksa Tuhan. Itu ada hadisnya pian, ujar Nabi, "Man taraka maudhi'a sya'ratin min janabatin lam yaghsilhu fa'alallahu bihi kadza wa kadza minan nar." Barang siapa, jar Nabi, meninggalkan sebuting aja daripada rambut atau bulu daripada junub, artinya kada tabasuh, kada takubui nih ketika mandi. Tetinggal sebilah bulu ja nang zohir misalnya kan, nang wajib dimandi, dibasuh, yang tidak membasuh ia akan dia, niscaya jar Nabi memperbuat oleh Allah Ta'ala seperti demikian itu, demikian itu di dalam neraka. Artinya disiksa Tuhan kaini, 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 jar Nabi, siksaannya. Hah? Sebilah rambut ya atau bulu, rahatan mandi wajib kada basah, disiksa Tuhan. Apalagi amun satabulan kada basah, maginnya ai kalo dapat siksaan. Nah, ini bahayanya tadi. Jadi mun kawa mandi tu makanya bakusuk. Kalau di batang banyu nyaman banar pian, caplung hudah am tu. Nah, di dapur nyaman jua misalnya pakai salang. Nah, nyaman bakusuknya kada kisah tah, pakai selang. Nah, itu jar sidin tadi. Jadi harus seberataan itu dibasuh, jaka bahasa kita tuh dikubui. Dan tiada wajib membasuh batin mulut. Nah, jadi di sini ketika mandi tuh kada wajib membasuh nang ada dalam muntung kita nih. Karena hukumnya hukum batin di dalam kada wajib. Nya hukum zohir aja nang wajib dibasuh. Kada usah jar sidin. Dan biji mata kada usah jua. Membasuh biji mata sampai ke dalam ini, nah, ya titikian langsung, nah, dikucuk-kucuk mata nah. Kada usah sidin ketika mandi. Karena itu hukum zohir, hukum batin, hukum dalam. Arti hukum di dalam batin itu kada wajib ketika mandi itu dibasuh atau dibasahi. Dan berkumur-kumur, nah kada wajib jua. Tapi mun handak berkumur-kumur pang, iya kada apa-apa. Dan memasukkan air ke hidung itu kada wajib jua pada ketika mandi wajib, jar sidin. Dan wajib muqaranahkan niat. Arti muqaranahkan tu menyertakan niat, meimbaikan niat, sahjaku aku mandi haid misalnya kalo tah. Atau sahjaku aku mandi wajib, atau sahjaku aku mandi untuk merangkatkan hadas besar daripada seluruh badan fardu karena Allah. Nah, itu wajib isi menyertakan itu pada pertama membasuh suatu suku anggota yang dibasuh. Nang paling nyaman ja misalnya nah, di keran misalnya, buka keran, Bismillahirrahmanirrahim, nawaitul ghusla li raf'il hadasil akbari an jami'il badani fardu lillahi ta'ala, buka keran, titikan kalo banyunya mah dibuka keran tu, tanai tangan, ihati, sahjaku aku mandi wajib, atau sahjaku aku mandi untuk merangkatkan hadas besar daripada seluruh badan fardu karena Allah Ta'ala. Nah, satu suku ngarannya di tangan ni kana banyu. Sah dah niat tu, tinggal merataakan aja lagi ke seluruh batang tu tubuh. Nah, kaitu kan. Tu ngarannya menyertakan niat ketika banyu titik, anggota kita mahadang satu suku lawan batis kah ini misalnya nah jar. Nah, kada usah nang misalnya gayung banyu. Nah, wah, kelihatan urang banar di batang banyu nih, nih. Ih, bahaya aja urang nih. Bakas main biyuku pang malam tadi nih jar kawan. Jadi kaitu ja. Yang harus bersiasat jua pin, apalagi bahari kan bejamban, wahini untung dah banyu naik ke rumah wahini. Mun bahari pin katahuan banar mandi-mandi wajib nang ini. Karena mandi semuaan ke batang banyu, di jamban ja pulang beratan belanting jaka bahasa kita tah. Katahuan banar. Jadi jar sidin suku, suatu suku anggota yang dibasuh. Nah, jadi jar sidin nih penjelasannya, mandi seperti dalam berudu karena fardu, yaitu pertama yang dibasuh sama ada dari atas atau dari bawah, karena mandi tidak ada tartibnya. Jadi jar sidin mandi itu terserah aja nang mana kah, dikubui dulu, di batis kah, di kepala kah, di tangan kah, terserah. Karena mandi wajib di sini kada ada besusun, kada kaya udu. Ada udu kan itu kan betartib. Besusun muka dahulu kan, tangan, pulang setengah kepala. Ini kada, bareng aja isin asal basah ke seluruh batang tubuh, jar sidin. Nah, jadi ini mandi itu disuruh banar bakusuk. Jaka bahasa kampung tuh rambut tuh bakujamas. Ya, kan bakujamas tuh. Nah, sing kusuk bujur nah. Kenapa? Supaya yakin, artinya banyu itu sampai kepada ke kulit kepala. Nah, amun Rasulullah pian mandi satumut gin sidin mayu ja sebatang batang tubuh sidin tuh, sebukuan awak, karena kulit Rasul itu lembut, lebih lembut daripada sutra. Amun kita pian coba akan semut no saitar misalnya, takumbuyakan dari depan basah. Nah, kada basah ke seluruh batang tubuh karena kulit kita kasar. Kalau kulit Rasulullah lembut, lebih lembut daripada kain sutra Nabi itu. Nah, Nabi itu khususiat lawan Nabi. Nah, kita ini kasar kan kulit, artinya perlu banyak memakai air. Kayak itu tuh. Jika berniat yang junub umpamanya, orang junub nih, orang bahadas besar nih, berniat umpamanya suatu suku anggotanya, kemudian daripada sesudah ia menyampaikan air kepada sekalian anggotanya, maka wajiblah pula mengulangi menyampaikan air kepada sekalian anggotanya yang dibasuhnya dahulu itu. Ini contoh, orang ini mandi badahulu, bakubuy. Nah, kada beniatan. Nah, kada beniatan nih. Nah, habis kala basah sebukuan awak nih. Astaga, jarnya. Aku kada ingat beniat. Lalu inya nih beniat. Nawaitul ghusla li raf'il hadasil akbari an jami'il badani, dalam hatinya, sahjaku aku mandi untuk merangkatkan hadas besar daripada seluruh badan, fardu karena Allah Ta'ala, wajib sidin bakubuy baasa. Karena kubuy nang dahulu itu walaupun basah ke seluruh batang tubuh, itu tidak sah. Kenapa? Karena tidak berniat. Nah, kalau misalnya mandi sudah bersabun-sabun macam-macam, misalnya sudah nih, bulik sudah ke rumah, astaga, aku mandi wajib tadi kada sing niatan, basah mandinya. Nah, amun bangun-bangun baasa jua pian mandinya, baik mencari umanya dulu. Imbah diulangi pulang. Kiau umanya dulu, aku handak mengulangi mandi tadi kada sah gin baru. Amun dua kali pang jar menggawin itu, dua kali jua jar niat mandinya, kada, sakali ja. Biar sampai talu kali semalaman tuh, sakali ya yo mandinya. Mbah kan. Tapi bila nang sudah banu tuh, nah itu dihalap, artinya diperbaharui dengan udu supaya jangan makruh. Nah, jakanya kawa tuh pian maamalakan jar, apa tuh, bisa telanggar kalau kita rajin tuh rahatan junub tuh ada nang bau makan, rajin nginum, rajin, jarang kalau langsung mandi tuh. Apalagi musim dingin nih, oh isuk aja mandinya ya. Jadi bau makan, minum-minum. Nah, jadi makan minum itu dalam keadaan junub itu mewarisi pakir. Nah, itu pian dah mewarisi pakir. Amun koler pang mandi supaya jangan mewarisi pakir, ya baudu. Baudu ya bahasa kita nih. Mantuk lawan umanya misalnya nih, koler mandi lalu handak nginum. Manggah mukuh naik gunung jauh. Misal. Lalu misalnya supaya jangan makruh, baudu dulu. Nah, betuntung baudu aja, bau makan, itu kada apa-apa. Handak maulangi nang kadua kah? Sudah baudu tu kada apa-apa lagi, itu makin bagus. Apalagi pian mun kawa maamalakan bila handak makan baudu, handak makan baudu, itu mewarisi kaya jar, kaya sugih. Kita ni kada kawa taamalakan pian tu, handak makan baudu. Nah, ada dalam kitab itu, orang nang selalu berudu ketika dia handak makan, maka itu mewarisi kekayaan jar. Nah, mana ada kita lah handak makan tu baudu, paling basuh tangan. Tu gin pina lapar banar, buarangnya basuh tangannya asal basah sedikit ah ya tangan, udah makan. Nyakanya kawa baudu jar dahulu jua tuh, hanyar makan. Nah, itu mewarisi kaya artinya. Ada kita kan handak baudu jar, handak makan, handak sumbahyang ja kalau rajin nang baudu gin jakanya ada kaulnya kala, bisa koler ja baudu handak sumbahyangnya aja langsung. Jakanya ada kaulnya nang membulihakan, nya ada pang. Nah, jadi wajib di sini diulangi jar sidin anu kubuyannya mandinya karena mandi pertama tu kada sing niatan. Dan sunat bagi yang mandi itu dengan kandi atau lainnya, serta muqaranahkan niat pada tempat yang diistinja dari karena terkadang lalai daripada menyampaikan air kepadanya. Kemudian jar sidin daripada sudah menyampaikan kepada anggota yang lain, maka jadi batallah air sembahyangnya apabila dibasuhnya akan ia dengan tiada berlapik. Jadi sunat sidin mandi itu makai gayung. Karena kan sunat mandi itu kan baudu dahulu kalah gitu. Kalau tahu sunat mandi, hanyar mandi wajibnya. Nah, jadi mun pakai gayung tu jar sidin nih, itu kan kada terjapai lagi kemaluan kita nih. Amun terjapai jar sidin kemaluan kita kada belapik, batal udu kita tadi. Jadi wajib pulang tuntung mandi itu mun handak sembahyang wajib berudu. Nah, jadi harus pakai gayung di sini misalnya. Nah, kubui-kubui jangan lagi nah, lagi nah. Ya kan sunat mandi itu kan sunat tuh baudu dulu, tuntung baudu hanyar mandi wajibnya. Ada kita rajin kan mandi wajibnya dulu hanyar baudu, ini pahala sunat mandinya kada dapat karena jar basabun gin terjapai jua pulang suanang itu. Nah. Batal udunya. Nah, basah baudu pulang bila handak sembahyang. Amun belapik pang, nah kada papa. Amun belapik kada papa. Nyamun menyentuh dengan telapak tangan tu batal. Nah, telapak tangan tu kan tangkupakannya pian sama nah. Amun lawan ininya japai kada papa. Kamaluan kita atau misalnya baudu, lalu misalnya gatal kah apakah atau handak membangunakan kah kada belapikan lawan ini aja nah kada batal tak? Ini batal dengan telapak tangan aja. Telapak tangan tu bila diantupakan tagatuk, itulah telapak tangan ngarannya. Bibatinil kaffi jar dengan telapak tangan. Tapi kada usah bajajapai nitu pulang, napa pulang bajajapai nitu? Syahdan adalah sunat mandi itu amat banyak, banyak banar jadi sunat mandi itu kada kasambatan. Setengah daripadanya menghadap kiblat. Nah, ini sunat ketika mandi itu cari arah kiblat. Jadi menghadap ke kiblat itu dapat pahala sunat ketika mandi. Dan mengucap bismillah. Nah, ini paling kurang nih bismillah. Lengkapnya ya bismillahirrahmanirrahim. Dipesertakan dengan meimbaikan niat, menyertakan niat bah bismillahirrahmanirrahim nawaitul ghusla li raf'il haidhi misalnya kan nih haid misalnya kan fardhon lillahi ta'ala itu sunat nang menyambatnya niatnya nang memandir nawaitul ghuslanya tuh itu sunat aja muntung tuh nang wajibnya ya dalam hati sah jaku ya dalam hati. Dan menghilangkan wadi. Nah, jadi handak dapat pahala sunat mandi itu mun ada wadi buangi. Dan menghilangkan wadi, lain wadi iwak lain. Ini wadi, wadi itu kan dijelaskan semalam situ itu cairan yang keluar di kemaluan kita menyerupai air meni tapi teincer sedikit. Keluarnya kada merasa nyaman, kaya urang bakamih jua sedikit keluarnya. Jadi ketika mandi itu wajib dibasuh. Kenapa? Karena hukum wadi itu hukumnya seperti kamih, najis. Nah, tu urang baangkat badan dia baangkat barang-barang nang barat ini itu keluar tak. Nah, wadi dan madhi nenek. Nah, dan menghilangkan wadi dan madhi dan meni. Nah, ya kalau ya ada di awak setipak bekasnya. Kada sempat anu lagi ngantuk mana matanya guringnya ngerapak. Nah, ya, orang kisah orang bahari nang anduk kalau didiriakan deh itu ta. Bah tuntung lapnya lawan anduk hendak higa. Angka itu sampai sebulan uma kau berdiri anduk. Artinya anduk paras. Atau barang najis dahulu daripada mandi. Jadi sini mun ada najis di awak kita nene buangi jar sidin dahulu hanyar mandi. Nah, hanyar mandi artinya misalnya darah kah ada, nah basuh darahnya dahulu kan. Nanah ada misalnya kan basuh nanahnya dahulu hanyar niat mandi. Itu hukumnya sunat aja jua pang. Setelah itu maka mengambil air sembahyang, sudah bersih jar sidin nih, najis kadada jua di awak nih, lalu baudu. Diniatkan dengan sunat mandi jika ada ia berair sembahyang. Arti berair sembahyang itu baudu. Dan jika tiada ada ia berair sembahyang, kada baudu, maka diniatkan dengan mengangkatkan hadas kecil jua. Karena orang nang kada baudu tu itu hukumnya ngarannya hadasnya hadas kecil. Kalau hadas besar itu orang tu kada mandi wajib, kada mandi haid, kada mandi nifas, kada mandi wiladah, itu disebutkan orang tu berhadas besar. Dan menyungguh-nyungguhi menyampaikan air pada sekalian perlipatan, ini sunat hukumnya ketika mandi tu, jar sidin, nang ada telipat-lipat di batang tubuh kita ini kulimbit, itu dikusuk supaya banyu itu sampai. Nah, itu tah, supaya banyu tu sampai. Apalagi pian mun misalnya kan urang lamak kan bisa belipat parut lagi nah. Talipat mun kada dikusuk tu ketika mandi tu nah, bekubui sambil bekusuk, banyu tu kada sampai kena. Mun banyu kada sampai misalnya nih, maka mandinya tidak sah. Bila mandinya tidak sah, misalnya dibawa sembahyang baudu, sembahyangnya pun tidak sah jua karena hadas besar tidak terangkat lagi. Nah, ini kada sah sembahyangnya jua. Dan menyalang-nyalangi membasuh puhun rambut tiga kali dengan tangan yang basah. Menggusuk jaka bahasa itu nah, ujung rambut tu nah dikusuk di sini. Kalau pina bakubu itu mun kada bakusuk ujung rambutnya tu nah, nang panjang tu babian bisa kada basah ada mun kada dikusuk, mun dikubui sambil dikusuk itu kan basah. Itu sunat jar sidin, sunat banar jaka bahasa kita. Pas saja dah kita mandi rajin, bila mandi tu bakusuk habis ai dah, luang maluang tu dikuciki, lipat-lipatan tu dikusuk, rambut dikujamasi. Nah, kaya itu tu sudah kada betahan lagi pian ta. Nang pina takalapit-takalapit di higa kaya ini nah jatuhnya nah, kawa dikusuki kan. Jatuhnya ketika mandi. Dan sunat jua menyucurkan air ke atas kepala, maka memulai pada pihak kanan, setelah itu maka pada pihak kiri. Ini sunat ketika mandi itu dikubui mulai kepala dulu nah, imbah tuntung kepala hanyar sebelah kanan, tuntung sebelah kanan hanyar ke sebelah kiri. Ini sunat mandi. Boleh ja pang mengubui mulai di bawah jua nah ka atas, tapi nang lebih sunat itu mulai kepala, karena mun dikubui mulai kepala banyu tu turunnya ke bawah. Nah, mudah artinya di bawah ni kena mengusuk aja lagi, amun mulai di bawah menyimbur kada mau banyu tu naik ke atas. Nah, jadi sunatnya mulai di atas. Dan manigai basuh. Nah, tiga kali, tiga kali jar sidin, jakanya ngubui kepala tiga kali, sebelah kanan tiga kali, sebelah kiri tiga kali. Nah, jua itu hukumnya sunnah. Dan bergusuk-gusuk. Nah, mengusuk jaka bahasa kita sunat jua, sunat mandi. Dan mengekalkan niat hingga kesudahan mandi. Jadi jar sidin ketika mandi itu niat mandi itu harus ingat, harus berkekalan sampai tuntung mandi. Kada mbah mangubui kaya awak aja, kepala aja sekali tu, atau nang niat tangan tadi aja menanai banyu nah. Saja aku mandi wajib misalnya fardu karena Allah Ta'ala, imbah tu kada ingat napa-napa lagi ketika mengubuinya nih ta. Nah, jangan, itu sunat. Sah aja pang mandinya, tapi pahala mengakalkan niat sampai tuntung kada dapat. Nah, kada dapat palar pian pahala niat nih. Maka mun ujar Nabi, niatul mu'min khairun min amalihi. Niat seorang beriman lebih baik daripada amalnya. Nah, niatnya tuh ikhlas bujur jar Nabi. Makanya innamal a'malu bin niat. Wa qaddimin niyati qoblal amali. Dahulukan niat sebelum beramal. Nah, jadi pahala mengakalkan niat tuh jar sidin itu ganal pahalanya. Makanya kita cari ini kan begawi ibadah ini adalah pahala jua kalo ta. Pahala. Pahala itulah yang menghasilkan ridhonya Allah Ta'ala, menyampaikan kita ke dalam surganya Allah Ta'ala itu pang. Ya, jadi habis sudah sunat mandi. Adapun makruh pada mandi itu, yaitu, ini makruh. Bila kita gawi kada berdosa. Makruh ini kada berdosa jua digawi, tapi bila kita kada menggawi nang makruh ini dapat pahala. Baik kada usah digawi, digawi kada tapi berpahala daripada menggawi mun kada dapat napa-napa. Jakanya urang bilupah tuh misalnya nih, ingkas sini jar sidin nah halatannya nah tabasakan nih. Lalu kita nih misalnya ingkas sini borongannya seanu misalnya kan nih, mulai situ jar sidin sampai ke sini tabasakan, tabasakan nih, aku labihi sukun jar tuang tabas nih, tetap ai upahannya kada bertambah. Gawiannya batambah, upahnya kadada. Pintar lah urang tuh. Urang minta tabasakan saparuh ja misalnya gunung tuh, borongannya misalnya 500.000. Kulabihakan izin sampai ke subalah sabuku gunung, tetap upahnya kaya itu jua. Nah, jadi urang nang itu pintar kah kada kamudiannya tuh kalo. Nah, lebih baik kita nang apa ujar ingkas itu ja sudah. Kada usah dilabihi jua mun kada jadi hasil jua. Ini makruh tuh modelnya nih pian. Digawi kada dapat napa-napa, bila kada digawi dapat. Nah, baik paraya digawi kalo, begawi kada tapi dapat. Nah, ini bebalikan makruh tadi. Jadi kada usah isin digawi. Nah, bila ditinggalkan dapat pahala. Bila digawi, nah kada badosa jua, artinya bapahala kada, badosa kada. Baik ditinggalkan dapat pahala. Melebihi menyucur air pada anggota. Ini berlebihan di sini, nyata aja sudah banyu tuh nah rata dah nah di tangan, di awak nenek. Ya tuh makai banyu aja bilang berlebih-lebihan, semantangan banyu banyak. Misalnya belebihan setengah tong sini atau setong sini ja mandi. Nah, misalnya nih, padahal jakanya banyu itu sedikit aja makai, yakin aja dah batang tubuhnya dikusuk-kusuk tuh kan sampai dah banyu tuh. Kada usah lagi cin dilabihi mengubuinya. Ini berlebih-lebihan artinya memakai air. Dan mandi pada air yang tenang, makruh jua pian nih. Air nang tenang tuh nang kada larut, lupak misalnya itu nah mandi di situ, makruh hukumnya. Sah aja, kada apa-apa pang mandi wajibnya, sah aja asal banyunya melebihi daripada dua kolah tadi, mandi wajibnya itu bercabur tuh sah aja. Tapi makruh. Kaya ini kolam renang dah. Kaya orang renang tuh kan jernih banyunya, tapi mencurigakan. Bisa bakamih orang dalam kolam renang tuh, kada tahu jua lah. Nah, lalu misalnya kan mandi itu banyunya kada larut, nah iya am tuh. Itu makruhnya nih tuh. Dan melebihi daripada tiga kali atau mengurangi daripada tiga kali, situ makruh jua. Dan meninggalkan berkumur-kumur. Nah, makruh jua nih ketika mandi kada berkumur-kumur. Dan meninggalkan memasukkan air ke hidung. Nah, istinsyak ngarannya bahasa Arabnya. Ini makruh jua. Jadi pas ini berkumur-kumur, memasukkan air ke hidung, jadi kucik-kucik ya lubang hidung ini kan. Walaupun anu jatuhnya kan kada wajib nih. Tapi bila kita tinggalkan makruh hukumnya. Nah, ini habis sudah masalah makruh. Bermula haram pada orang yang tiada berair sembahyang itu tiga perkara. Haram bila kada baudu menggawi nang tiga neneh. Batal udu misalnya digawinya nang tiga neneh, haram hukumnya sidin, berdosa. Pertama, sembahyang. Nyata ja lah sudah, bila sembahyang tu kada sing uduan. Nah, itu hukumnya haram, bukan dapat pahala, malahan dapat dosa. Karena orang sembahyang itu harus suci daripada hadas besar dan hadas kecil. Dan barang sebagainya, isin tawaf, iya aja pian tak. Kada mungkin jua pang kaitan nih tawaf, di mana tawafnya? Tawaf tu orang mengulilingi Baitullah. Daripada sujud tilawah. Nah, iya aja nih. Sujud tilawah, sujud tilawah tuh kaya orang membaca ayat sejadah misalnya di luar sembahyang. Ada ayat sejadah itu, nah ada sejadahnya nih tuh. Itu sujud tilawah ngarannya, ini sunat bila membaca Al-Quran ada ayat sujud sejadahnya, walaupun di luar sembahyang itu sunat, itu sujud tilawah. Sakali sujud. Kada baudu misalnya, haram hukumnya. Dan sujud syukur, haram jua nih bila kada baudu. Nah, kalau ai ulihan intan misalnya nih, langsung aja sujud syukur kada sing uduan, haram hukumnya. Makanya ada tata caranya orang sujud syukur tuh baudu dahulu. Imbah baudu mahadap kiblat pulang. Imbah tu menutup aurat pulang. Kaya orang main bola nang di TV itu, ulun bingung tuh. Batak mencetak gol, wah buka ke pinggir lapangan, nah sujudan. Selawar yang ke sini, buka aurat kata, baudu jua kah? Arah kiblatnya ke mana? Nah, gawi itu sujud syukur, hukumnya haram. Nah, matinya bagus kok. Itu aja alah tarus wahini main bolanya. Nah, jadi harus ada ilmunya jua lah, kalau tak. Kalau ai pian misalnya maambu kah mandulang lakum kulihan intan kaya ganggam, halusi sedikit kita baju bang. Misalnya ulihan intan kahimungan nih, tanda syukurnya langsung sujud kah? Jangan dahulu. Munnya kada baudu, baudu dahulu. Selawar handap aku jar. Nah, pakai dulu, cari selawar panjang, anggaran aurat tuh tatutup, aurat laki-laki mulai pusat sampai lintuhut, itu ja. Bila pusatnya tatukup, turun ke bawah lintuhutnya ini tatukup, nah iya am sudah. Imbah tu cari mana arah kiblat, nah hanyar sujud syukur. Nah, baudu dahulu, tutup aurat, cari arah kiblat, menghadap kiblat, hanyar sujud syukur. Amun bebarang aja baudu kada, menghadap kiblat kada misalnya, nyata kada baudu misalnya, aurat tabuka, lalu melaksanakan sujud syukur, hukumnya haram badosa. Jadi harus ada ilmunya jua sekalinya lah. Karena sujud syukur itu ibadah jua. Nah, main bola tuh ham. Di TV jua main bola rajin. Nah. Dan khutbah Jumat. Nah, ini haram jua bila kada baudu. Khatibnya misalnya hatan khutbah, kajian behimat, takantut. Katahuai isin ku karas iya, urang kan nang tahunya jua. Haram hukumnya, badosa. Ha. Jadi khatib tu harus itu baudu jaka bahasa kita. Amunnya batal pang rahatan khutbah turun. Nang lain gantiakan napa ada. Rahatan khutbah misalnya, alhamdulillah, jar misalnya kan, nah, alhamdulillahilladzi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Fut, jar misalnya. Atau bakantut urang kan dangarnya, kaya apa tuh? Turun. Oh, kenapa urang? Aku batal, gantiakan tuh. Jadi jar makmumnya, kada ada lagi nang kawa gantiakan. Hadangi aku baudu dahulu tuh. Hah? Sekalinya imbah baudu, asa mulas parutku jar. Bahira ai dahulu. Mbah kaya apa pang? Nang gantiakan kada ada nang kawanya, parut mulas, bahira ai dulu, hadangi dulu, hadangilah aku bahira dahulu. Nah, jadi pengumuman, mohon sebentar, artinya untuk tenang, artinya khatibnya sedang ee, ya. Mbah kan kalau dikakarasi pian kada mbah tadi. Khutbah Jumat ni jarang pang ada khatib nih lah. Iih, nang sampat takantut tuh. Iih, kada tahu jua pang atau di besunyi ya kah. Mun ulun garang, wah, kaparluan jar kada badosa, heh. Dosa nang ada gin paribasanya sudah baca, tambah itu turun biar ja. Turun, nah, batal, gantiakan. Ulangi ai. Terus mana rukun khutbah itu kan, rukun khutbah itu kan lima aja kalau tak. Jadi bila sudah lima tu tabaca, iya am sudah pian. Nang masa nang saudara-saudara ma'asyiral muslimin rahimakumullah, macam-macam, macam-macamnya itu kan kada anu itu kada termasuk rukun. Rukun khutbah tu alhamdulillah, sholawat kepada Nabi, dua kali sudah kah? Imbah itu wasiat takwa, usikum wa nafsi bitaqwallah. Kalo tah, imbah tu ayat Al-Quran di salah satu dua khutbah. Mun khutbah pertama kadada, khutbah kadua tunggui. Mun khutbah pertama kadada, khutbah kadua kadada, berarti tertinggal dah. Ih, kada sah khutbahnya. Nang kalima, doa untuk mukminin mukminat di khutbah nang kadua ya. Allahummaghfir lana walil mu'minina wal mu'minat. Ya, ha. Itu tah. Jadi mun tatinggal sebuting aja daripada nang lima nitu, maka khutbahnya tidak sah. Bila khutbahnya tidak sah, sembahyang Jumatnya pun kada sah. Karena khutbah itu menampati dua rakaat daripada sembahyang. Jadi pian nang di bawah ni harus dangarakan jua rukun khutbah ni ta. Kalau ada tertinggal, lain catat tertinggal misalnya kan. Salawat kah tertinggal atau wasiat takwa kah? Mun alhamdulillah tu kira beratannya pang tebuatnya pertama. Bahkan, nah, itu jar sidin tu lima macam. Nah, jadi mun khutbah kada sing uduan jar sidin lah baramnya. Kadua jar sidin tawaf, jikalau sunat sekalipun, sekalipun jar sidin tawafnya tawaf sunat. Nah, tetap jar sidin haram jua munnya kada baudu. Nah, kaitu tah. Ketiga, manjabat atau menyentuh mushaf. Mushaf itu lambaran Al-Quran. Atau membalik warokahnya. Warokah tu lambarannya kaya ini nah, dibalik sidin kada sing uduan manjapai. Nah, aku sedikit aja sidin, kaya ini aja nah jar sidin. Tetap ai. Ya, menyentuhnya aja kan hukumnya haram bila kada baudu. Nah, atau membaliknya, balik kertasnya. Atau menjabat luhnya, luh tu iya nih. Nah, aku izin kada japai Qurannya. Tapi nininya dijapai sidin, napanya nih? Rehalnya nih. Tetap ai, hukumnya haram jua. Amunnya kada baudu, kaitu tuh. Nah. Luhnya ngarannya tuh yang ada tersurat di sini dalamnya Al-Quran. Nah, di sini apalagi di sini ada tersurat di luhnya itu ayat Al-Quran atau menyentuh petinya, ya aja jua ta. Kalau Qurannya bapeti, bawadah nang khusus diwadahkan gasan Al-Quran, wadahnya tuh dijapai mun kada baudu di sini hukumnya haram. Atau kadutnya, nah, kalau misalnya Quran dibuat di selipang, urang lain tahu pian selipang, tahu ya, sandangan apa tas gitu, Quran dalamnya, luarnya aja sini kujapai. Nah, tas nitu misalnya bisi Quran dijapai luarnya, tetap ai hukumnya haram, munnya kada baudu di sini. Atau rehalnya, nah ini tadi yang ada di dalamnya mushaf, lambaran Quran, atau mengangkat dia. Nah, baginya ini nih, ini menyentuh, menanggung, membawa, hukumnya haram apabila kada baudu. Ini nang urang bahari itu kananakan pang lah, kisah kananakan urang bahari. Rahatan belajari Al-Quran, lampunya kan anu, anu tuh, hai, anu, gurunya melajari kananakan Quran, soalnya padam bagasut. Hati-hatilah jar sidin, jangan bagarak jar sidin. Kena sidin kalau pina tasipak Quran, ku cari lilin dah. Kada apa-apa guru ai, jar kananakan, aman dah, sudah ulun duduki jar. Duduki jarnya. Urang kalau tagatuk aja, inya sudah kada aman dah, guru ai, kada apa lagi, ulun duduki sudah, uma jar guru nini. Sadang am. Urang gair kalau tagatuk, kalau tasipak gugur. Ini sudah artinya ulun duduki sudah. Sadang mun ada kananakan nini. Pak gurunya abut mencari lilin sidin. Nah, hati-hati sidin, jangan begarak sidin. Kalau tasipak Quran tagawil gugur kena sidin. Sudah guru ai, kada apa lagi, ulun duduki sudah. Nah, itu tadi han, anu haram tadi. Sedikit lagi nah. Dan haram pada orang yang junub itu lima perkara. Junub nitu ya nang kada mandi wajib. Tadi kada baudu ja kala, ini kada mandi wajib. Junub mantuk anu tadi. Mantuk peresmian lalu umanya. Misalnya kada mandi lagi, jadi lima macam nang haram bila tagawi. Maka yang tiga perkara itu barang yang haram pada orang yang tiada berudu. Ya sudah nang tadi, ini nyambung aja lagi. Napa nang tadi? Ya nang pertama tadi di sini tadi. Sembahyang, urang junub tu kada boleh jua kala. Kadua, tawaf, kada boleh jua. Ketiga, menyentuh Quran, manjapai, maapa-apanya tu kada boleh kan nah. Nah, nang keempatnya jar sidin nih, urang junub tu berhenti di dalam masjid atau berjalan berulang-ulang dalamnya. Urang junub masuk masjid, kada mandi wajib lagi. Haram hukumnya di sidin tah. Berhenti dalam masjid tuh hai. Nah, berhenti itu berarti memandak lah toh. Amunnya batarus saja pang kada apa-apa pian. Situ ini lawang masjid misalnya situ kala. Tarus saja mulai situ masuk ngunyur sidin. Keluar situ kada apa-apa toh. Walaupun junub tuh kada haram, nya berhenti. Berhenti itu berarti mandak. Atau jar sidin pulang nih berjalan beulang-ulang dalamnya. Masuk situ, ke situ lo, ke situ, ke situ beulang kala tah. Bebulik-bulik jar bahasa kita nih, walaupun kada mandak tapi bebulik-bulik. Nah, tuh hukumnya haram jua bagi orang junub. Nah, haram dah. Bahkan ada lagi pun pendapat ulama, wah kada di dalamnya, di emper masjidnya pun kada boleh. Karena kenapa? Karena satu bangunan lawan masjid dianggap tuh. Ada ulama pendapat tuh haram jua orang junub di empernya. Kada di dalamnya karena emper itu satu bangunan lawan masjid. Berait jaka bahasa kita ta. Kelima, membaca Quran jikalau satu huruf sekalipun dengan kasad Quran. Artinya dengan niat baca Quran sekalipun satu huruf. Ini urang junub nih, hadas besar nih, kada mandi wajib, haram isin baca Quran sekalipun satu huruf aja, tapi niatnya dengan niat membaca Al-Quran. Di sidin. Contohnya ada sini, contohkan sidin misalnya kan nih. Sekalipun satu huruf daripada Al-Quran sama ada bersuara atau tidak, karena diriwayatkan daripada Abdullah bin Umar ya, bahwa Rasulullah bersabda, "La yaqra'ul junubu walal haidu syai'an minal Qur'an." Kada boleh jar sidin membaca orang junub dan orang haid sedikit jua pun daripada Al-Quran. Terkecuali pian kasad zikir. Ayatnya Quran tapi kasetnya zikir. Nah, ayat Qurannya ini pun tertentu jua, kada sembarang ayat Qurannya. Handak naik kendaraan, misalnya sepeda motor kah, motor kah, patuh rajin membaca subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin. Tuh bacaan kalo tah, naik kendaraan tuh Quran kalo tah. Nah, lalu sidin ni junub, kebiasaan sidin kaitu bila handak naik motor atau sepeda membaca neto, itu boleh dengan kaset zikir. Kaset zikir tidak membaca Al-Quran, itu kada apa-apa. Atau misalnya makan, kebiasaan sidin makan tuh bila makan tuh membaca bismillahirrahmanirrahim. Rahatan junub kan nih, kan bismillahirrahmanirrahim itu kan ayat Quran kalo, itu boleh niatnya zikir. Nah, boleh tuh, lain pada neto, aku baca qul huwallahu ahad artinya niat zikir, kada kawa, tetap hukumnya haram. Nah, kada kawa tuh. Misalnya qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad, walam yakul lahu kufuwan ahad. Nah, diwajib pada niatku zikir dalam hati, tetap kada kawa jua. Nah, itu dalam kitab Syarah Sittin itu naik kendaraan, waktu handak makan kebiasaan baca bismillah, itu boleh jar sidin. Asal niatnya zikir, jangan niatnya membaca Al-Quran. Nah, jadi jelas ya taala. Sembarangan jua isin sedikit lagi nah. Dan yang haram pada perempuan yang haid, ni bebinian pulang nih, dan nifas dan wiladah itu 10. Nah, banyak banar nih. Untuk bebinian, haid, nifas, wiladah, 10 perkara. Maka yang lima perkara itu barang yang haram pada orang junub. Ya sudah disebutin yang di atas tadi, baca Quran, berhenti dalam masjid tadi, sudah berataan tadi dah. Ini tambahannya aja lagi. Keenam, puasa fardu atau sunat. Nah, ini haram nih bagi haid, bagi nifas, melahirkan tuh puasa, baik puasa fardu atau puasa sunat. Dan wajib atasnya mengqadha puasa fardu. Misalnya bulan puasa Ramadan haid 6 hari, wajib kena sesudah selesai puasa Ramadan itu jar sidin dibayari 6 hari tadi. Ini beda pian dengan sembahyang. Kalau sembahyang perempuan haid itu misalnya kan berapa harinya haid itu kada diqadha lagi di hari lain sembahyang tuh. Kalau puasa diqadha, diqadha tuh dibayari, jaka bahasa kita tuh 6 hari, 6 hari jua kena tuh. Nah, dibayari. Kalau sembahyang kada tuh, kada wajib lagi diqadha bilanya haid tuh, kada ada kali jua kali dari jua lah. Bisa kayak itu aja mulai bahari dah. Nah. Ketujuh, ditalak ia pada masa itu. Perempuan rahatan haid, suaminya menalak, hukumnya haram. Talaknya jatuh, hukumnya talaknya tetap jatuh. Binian haid, ditalak lakinya, talaknya jatuh, hukumnya haram. Berdosa artinya nang laki itu mentalak, talaknya tetap jatuh. Pin kalau pang inya haid ya ditalak kada jatuh. Kada. Dalam kitab fikih nang kada jatuh talak tuh hanya tiga, yaitu kananakan laki-laki nang dikawinkan abahnya walinya, kananakan nang kada sampai umur. Kada sampai umur tuh nang kada balik lagi tah. Nang kada balik, jaka bahasa kita tuh umur 8 tahun kah misalnya kan nih, 7 tahun kah, lakian nih, dikawinakan walinya abahnya lawan bebinian, inya kada mangarti lalu sing talak-talak aja lawan bini. Nah, itu kada anu tah, kada anu tah, kada jatuh mun kada walinya nang mentalak. Nah, yang kedua yaitu talak urang yang maigau. Maigau guring, guring bujur maigau. Sakalinya maigau tu ikam umanya ai ku talak, tapi maigau bujur tu kada jatuh, kalamun naim jar, perkataan orang nang guring. Nah, dua kalo sudah. Napa sebutingnya lagi nih? Nang ketiga nang kada jatuh talak itu diancam urang. Ikam mun kada mantalak bini ikam, ikam kubunuh. Takutan ai kalanya. Inja artinya biniku kutalak, kada jatuh tu. Lain pada tiga tu jatuh. Rahatan mabuk jatuh. Sebab mabuk itu asalnya kan waras aja diulahinya. Bakasnya jakanya kada dikinuminya napa-napa kada anu. Aku jar mantalak bini tu rahatan sarik, ya sarik jua. Munnya kada sarik bapa mantalak bini. Nah, pulang dah jatuh talak tu. Jadi tiga macam tu biar nang kada jatuh tu. Maigau, kada talak urang maigau, maigau nah. Nang kadua kananakan nang balum sampai umur, nang umur 6 tahun 7 tahun ni kawinakan abahnya misalnya lakian nah. Lalunya kada ngarti sing talak-talak ai misalnya kan tu kada jatuh. Nang katiga diancam urang. Nah, diancam tu kada jatuh tu. Lain pada tu pian jatuh. Nah, talak tu besaksi kah kada kah, tetap aja jatuh. Kalau emang ada saksi lo, inya kada besaksi jar bedua, tetap jatuh. Kada kawa dimainakan pian talak tu, kada kawa dimainakan. Kalau pang mahadang saksi, saksi itu menguatakan aja buktinya bahwa dasar inya dasar betalakan nih, artinya saksi itu mun jatuhnya tetap jatuh. Mun talak satu, talak dua aja nyaman aja, kawa jadi dirujuk, dibuliki busiah talak tiga, harau am. Talak tiga kawin dulu biniannya. Talak tiga misalnya kawin biniannya nih, mun handak bebulikan kawin lawan nang lain dulu. Bakawin lawan laki-laki nang lain dirasainya pulang, kada bulih kada dirasai. Imbah sudah dirasainya tu pulang nih, ditalaknya leh nang laki tadi pulang. Imbah ditalaknya itu beiddah pulang tiga kali suci atau jar urang kampung tu 3 bulan 10 hari, sudah habis masa iddah hanyar bulih kawin lawan laki nang pertama dahulu. Nah, mun talak tiga bin becina buta jar urang bahari ta. Tabaik jua pang Cina buta, jakanya Belanda buta. Artinya peribahasa kawin jar bahasa kita. Makanya jar talak ni jangan dimain-mainakan. Gawian nang halal yang dibenci Allah Ta'ala adalah talak. Abghadul halali ilallah at-talaqu, kata Rasulullah. Paling benci perbuatan nang halal kepada Allah yaitu talak. Ketika seorang hamba mentalak istrinya, arasy Allah Ta'ala berguncang di atas. Saking indahnya tuh, jaka kawa jangan batalak-talakan. Jakanya kawa tuh umat Nabi ini memproduksi anak aja jar Nabi banyak-banyak. Mun cara batalakan tuh berarti kan kada baranakan lagi cagarnya. Nah, ditangati Nabi sekalipun halal jangan jar Nabi. Ini ikam ku talak 1000 jar. Berapa jatuhnya mun talak 1000? Tiga jatuhnya. Ih, rasa sarikan. Misalnya, maka jangan dimain. Kayak apa aja jar sariknya tuh, jangan taucap handak talak nih tah. Sarik banar, tinggalakan dahulu. Satumat. Misalnya tah. Atau urang bahari mun sarik banar tuh misalnya nih, barang aja menjuhut sendok, patah sendok. Membuang sangit ya bahasa kita, asal jangan takaluar perkataan nang itu. Nah, ditalak ia pada masa itu. Nah, di sini masa haid tadi. Kadalapan, lalu di dalam masjid. Nah, jikalau takut akan titik darahnya, haram jua bagi perempuan haid masuk masjid lalu aja. Haram, kenapa? Digairin kalau darahnya titik. Nah, darah haidnya titik ke masjid, hukumnya itu jadi haram masuk masjid itu perempuan nang haid. Nah, lalu ai mendasau misalnya, darahnya keluar, artinya titik, ya bahasa kita tuh. Kasambilan, disentuh oleh suaminya pada barang yang antara pusatnya dan lututnya dengan tiada berlapik, sama ada ia dengan wato atau lainnya, haram nih. Bini rahatan haid, pusut-pusut antara pusat lawan lintuhut. Tahu ai kalo, mulai pusat turun ke bawah, pusut-pusut sidin. Haram hukumnya. Hah? Baik izin handak digawinya, dijimai atau kada, haram. Amun ke atas pada pusat, tasarah. Nah, apalagi mun tasarah tuh lihat. Bahkan ini mulai pusat ke lintuhut. Jadi bila bini haid nih tuh, jangan dipusut-pusut tuh. Amunnya kada berlapik, hukumnya haram. Nah, amun mulai pusat nih ke atas, paham aja tuh ulun kada nyambat. Nene aja nah, jar sidin. Di bawah tuh kada bulih sekalinya dijapai-japai. Barangnya nang dua buku nih, jar sidin. Nah, kada apa-apa nih tah. Nah. Ih, kada apa-apa, jangan bahasa kita tah. Bahkan ada urang bahari kan ulama dulu, ada yang mengajukan masalah, betakun, "Guru," jar. Betakun jar urang nih, "Apa hukumnya, Guru?" jar. Artinya nih, laki artinya umpat menyusu lawan bini, bini sorang bujur jua. "Apa hukumnya artinya, Guru?" jar. Jadi ujar guru, gawian nang itu tarusakan aja. Nah, berarti napa tuh hukumnya, Bu? Boleh. Gawian tuh jisin tarusakan aja. Hah? Kada apa-apa, pian. Kalau bebinian kan bisi anak binian, pian tuh paling 2 tahun, 2 tahun setengah nyusu ampih. Lelakian pian sampai tuha. Kalu ai. Bujur ya kalu ai, kalu jua. Mun kada parcaya takuni ha. Ih, om kalu tuh. Nah, wani berabut lawan anak tuh. Oh, anak ganal jua. Bisa bapandir. Napa, Mak, jar nah anak nih. Napa urang kan anak tuh nyusui itu hingga 2 tahun aja, kalau 2 tahun setengah. Ini sudah nang 3 tahun, ada sampai 3 tahun setengah kan diampihi nyusu. Sampai pintar anak nih. Napa, Mak, jar nah sebelahnya nih rasa rokok. Jadi jar nang uma, tahulah abah ikam umpat satumat. Pikir, kajujuran mana jua pulang nang bini nih. Artinya boleh haja jaka bahasa kita tah. Nang gawian nang kaka itu barangnya. Cuman timbang bulaan karet kadada di warung. Baik mangarit nang ada. Gawian tu gin tarusakan aja, boleh ja pian dengan papa ta. Nah. Jadi pahala ta mun hakun ta. Mbah, kalu ai. Kasapuluh mandi dengan niat mengangkatkan hadas. Si sidin dengan niat mengangkatkan hadas. Dua ai, tujuh ai tadi lah. Nah, maalang-alang nah. Nah, iya nah. Dua baris lagi. Syahdan, apabila putus darah haid perempuan, maka tiada halal daripada yang 10 perkara itu sebelum mandi. Misalnya bebinian tu nah, habis keluar darahnya, itu kada halal jua jar sidin lagi, kada boleh jua manggawi kecuali mandi dahulu. Nah, mandi dulu jar sidin. Hanyar boleh itu manggawi nang disebut nang 10 tadi. Nah, jar sidin tadi. 10 perkara itu sebelum mandi, melainkan tiga perkara. Nah, melainkan jar sidin tiga buting aja nang boleh digawi sekalipun belum mandi lagi haid, tapi darahnya kan ampih keluar kalo nih. Belum mandi lagi nih. Itu tiga macam aja nang boleh jar sidin digawi. Pertama, talak. Boleh tak? Ditalak lakinya kada berdosa lagi laki bila darahnya itu kada keluar walaupun inya belum mandi belum mandi haid lagi. Kedua, puasa. Nah, boleh aja binian puasa. Artinya nih, darahnya ampih keluar kan nih, mandinya belum, pas sampai puasa, puasanya sah aja puasanya. Inya nang membatalakan puasa itu nang darahnya haidnya tu nang keluarnya tu nah, rahatan keluarnya tu nang kada boleh puasa. Misalnya pang jar misalnya nih, bisukan mulai sahur misalnya nih, anu keluar darahnya tangah hari, ampih artinya keluar batang harinya itu mula puasa, mula puasa batang harian. Itu puasa kananakan ngarannya. Puasa tu kan mulai terbit fajar sampai tenggelam matahari nih tu. Di kitab tu kada pakai jam. Makanya urang di luar negeri tu ada nang 16 jam puasa. Kita nih pian untung, Indonesia ni untung daerah katulistiwa. Sama malam lawan siang tu sama jamnya. Kalau di luar negeri ada nang 18 jam siangnya. Kaitu jua puasanya. Kada berhitung 6 jam kada. Ada pian nang 14 jam. Nah, ada pulang nang 20 jam siangnya, 2 jam aja malam tuh. Jadi kaitu jua inya puasa tuh mulai terbit fajar sampai tenggelam matahari hanyar boleh buka. Kada menuruti jam, hari kita kan jam rajin. Kebiasaan. Lagi itu di kitab tuh jar sidin tuh. Karena sama kita nih waktunya kan. 24 jam, siang 12 kalo malam 12 jua. Ketiga jar sidin nang boleh digawi sesudah darah haid kada keluar lagi tapi belum mandi, mandi dengan niat mengangkatkan hadas. Jadi tiga macam jar sidin nang boleh digawi ketika perempuan nang putus darah haidnya, ampih haidnya tapi belum mandi. Nah, ini habis sampai situ aja dah. Kena ini suatu pasal pada menyatakan syarat sah sembahyang. Nah, masalah sembahyang minggu akan datang. Nah, mudah-mudahan berkah kita mempelajari ilmu syariat ini, Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan paham kepada kita nang ada kesalahan-kesalahan kita dalam ibadah kepada Allah, terutama ibadah sembahyang, mudahan diterima Allah Ta'ala, diampuni Allah Ta'ala segala kekurangan-kekurangan kita, dan amal ibadah kita semuanya diterima dan dihargai Allah Ta'ala dengan nilai pahala. Dan mudah-mudahan dosa-dosa kita, dosa mama abah kita, keluarga kita, guru-guru kita diampuni Allah Ta'ala zahir dan batin seumur hidup. Dan mudah-mudahan apa yang kita usahai diberi Allah Ta'ala keberkahan, kelancaran, kemudahan, rezeki kita nang sedikit mudahan diluaskan, dibanyakakan, dicukupkan oleh Allah Ta'ala untuk ibadah. Dan mudah-mudahan anak-anak kita, cucu-cucu kita dijadikan Allah Ta'ala anak dan cucu yang soleh dan solehah. Dan mudah-mudahan waktu sakratul maut nanti umur kita ditutup Allah Ta'ala dengan husnul khatimah. Dalam kubur dan di padang mahsyar nanti mudahan kita semua mendapat syafaat baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, dan mudah-mudahan kita semua diselamatkan Allah Ta'ala dari dunia sampai akhirat, masuk surga bighairi hisab bersama Rasulullah, bersama orang-orang soleh, bersama wali-walinya Allah Ta'ala, bersama Abah Guru Sekumpul. Ala hadhihi niyah wa li kulli niyatin salihah wa ila hadratin Nabi. Al-Fatihah.